ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ 24th of August Andhra Association, Lodhi Road, New Delhi ᱨᱮ Dada Saheb Phalke Icon Award Films Association 2024 ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ 2 ᱫᱤᱱ ᱵᱮᱯᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱮᱣᱟᱨᱰ ᱯᱷᱟᱝᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱤᱧ ᱱᱟᱨᱤ ᱥᱚᱠᱛᱤ ᱟᱭᱠᱚᱱᱤᱠ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱥᱤᱝᱜᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱵᱽ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ᱾ I want to thanks the chairman of the organization, Mr. Kalyanji Jana, and जिनके बदौलत हम वहाँ पहुँचे हैं, हमारे एमएलए साहब बुधराय टुडू जी, उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद। और वहाँ बहुत से रिस्पेक्टेड गेस्ट थे। दुबई से थे डॉक्टर कबीर, उन्हें भी बहुत बहुत प्रणाम। I want to thanks वहाँ आने के लिए, and I am so glad that I am also a part of them. And after all, I want to thanks my family, my all time biggest supporters. ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱛᱷᱩᱢ ᱫᱟᱲᱮᱧ ᱧᱟᱢ ᱤᱫᱤᱭ ᱢᱟ ᱵᱟᱲᱮ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾